Demain. Demain le poète sera-t-il encore voleur de feu, préposé à recueil, ou simple courtisan d'une muse emmitouflée? Demain je brûlerai encore du feu du voleur, ou bien la chambre froide avant l'heure. Demain j'enverrai par-dessus bord mes poèmes faits, trop faits, coulants et roucoulants. D'autres aussi, vanité de plumes molles. Ou bien je tournerai le dos à Crevel, à Rimbaud, à Lorca, à Genet, ça jamais. Demain je choisirai encore et désespérément d'être toujours moi-même, pas l'anguille dans le sable, mais l'écharde dans le nombre. Et ceci sans mépris, mais détermination. Demain, bien debout et toujours sur mes quilles, je longerai la mer le plus longtemps possible, sans plus me retourner et sans me prosterner. Demain, qu'est-ce que j'en sais? Les hommes auront sans doute su abolir le temps par eux mal inventé. S'en aimeront-ils mieux? On peut toujours rêver des parfums de l'enfance, du sauvage de Diderot à l'unisson du temps. Hydre de demain dénoncé de toujours, l'incommunicabilité d'être à être, se moque bien des frontières, des tablettes, des smartphones. Spectre roi des vampires, nommé malentendu et incompréhension la porte, telle une fée noire, au berceau de demain. Ce demain si fragile qu'il vacille déjà, sous le poids des bolides, des trafics, des machines, dans un air raréfié. Ce demain qui s'avance sur tant de logorées, des goulinades de masse, barbe à papa, barbe à bobo, et qui s'écoute parler. Ce demain qui est là, saura-t-il retrouver le goût d'une qualité, d'une sensibilité si près de disparaître? En aura-t-il notion? Quelques lucioles, celle de Pasolini, traversent ces nuits obscures. Oh Tchéki, je sais que l'acacia solaire renaissant reverdira demain dans sa couronne d'épines et ses grappes lait et sang. Pourtant, je ne sais pas si ce qu'il dit des choses, de leurs secrets profonds, l'emportera vraiment sur les brutes d'ici, les barbares d'ailleurs, sur ce tombé à terre que l'on ne relève pas, sur la laideur d'un monde dégueulant de partout. Demain, je n'écrirai pas de mémoire. Il n'y aura plus de temps auquel parler du mien et de ma vie poreuse. Je choisirai encore de soumettre grisaille et face d'ombre aux répons du soleil, non dans un cabinet, pas en scribouillant. Demain, j'irai encore à la source des corps, rêvant qu'elle sache du moins réconcilier les cœurs. Source qui est aussi messe de vérité, sans besoin de faire part pour des mariés tondus, fondants et confondants. Couples, robes et vestons, dragées amidonnés et rosettes au revers. J'espère demain encore sur l'autel du banal, saisissant quelques roses à des vierges emplâtrées, les offrir au poutis, au putain. Mais il n'y a plus d'anges ni de dames, que des frileux repus et tremblotants, m'étendre dans les amours de Baudelaire, de Carcot, des goûts des belles manières. Mon cœur battra plus fort pour des silhouettes outre-mer argentées, celles d'inconnus rêvés tout au long des rivages, celles de Donatello, Caravage, Urbino, comme celle de l'homme du puits, la Vénus de l'Espugue ou le scribe accroupi. Par celle d'éternité, que seras-tu demain? Disparu avec l'âme, comme ne servant à rien. Demain, je ne serai plus rien et n'aurai rien été. Et, comme nous tous au reste, pour moi sans alibi, trace, ni besoin de faire, et c'est bien dans ce rien que réside mon tout.
petit rien sauvegardé, telle la rose de bruyère, sauvé des inutilités et des civilités. Maigre rien qui me conduira demain et à la veille. Et même si la plupart menés pour exister n'ont jamais fait que suivre, de maigres chats huants crucifiés par la lame ont porté leur destin. Alors encore demain, puis d'autres après-demain. Et enfin le repos, le moment du passage, choisi, voulu. Être, et puis cesser d'être. Tout est simple, accompli, à la vie, à la mort, à demain.